Hello guys, ngoluk mane Mising sokké paipé mépénam doying kolindung. Mane doying dé sémpé mane ngolukké Mising mane régam légapé mane eta apps ko lalinta ngoluk Ronjumili kaibí Mising apps ko aminé Mising TV émta. Mane oro appíngém payé no serial ém sin Mising serial ém payé orokké no anu anu reels na mane Mising video sin payé na. Mane ngolu horedak mane karang malang 50 toka pikilek jon. Odo mane no 50 toka rokki no era pakdi kalai. No doro era dokké pajjon kodung. Ono no kang 50 toka pikute ekjon do. 250 ko pakdang mala. Malang mane ngolu Mising régam sém mangkin bila kangkin bila mane ngolu Ronjumili kaibí nine apps ko lalintang mane. Édé apps dém mane Dhemaji okkai bolo launch ko 25 tarik so. Appíng guys orokké download lang okkai Play Store mane paibo no 25 tarik sokké. Appíng download lang use lang kalang. Orok Mising sé mane addíng mane kapé problem na doji émpé dolu dolu solaila mane. Édémpé lokunam podong odak, podolo gídak, lokunam gorung gemun paun sulendak. Émna mane éré doying appíng mane lapagabo mane, poisa bil ka lab nai aru. So orok ngolu apps tok mane download la mane, download ka pai na apps do, ngolu 50 toka bigel na rapagai kalada. Émna mane appíng guys support lang, appíng orokké agbari molang ngoluk Mising ao Ronju kaimé. Orokké sémpé bí agbaril gíyépé. Ngolu sin mépolíkda guys. Appíng orokké mépolíkda orokké Dhemaji bolopé appíng gílang. Launch do appíng mane kadum kadum suli lapé guys. Orokké video ektang viral ladung mane ngoluk Mising sé kapé problem na doji. Dukan business inné sin mane business imapé lomnana ekta bil gídakku. Orokké town nok duna sin malang ako kabek man, Mising film gílu dama, édé kal gídakku. Bulu dolu so édé gíku. Orok légang tani gídungkuma mala. Longodok yumodok légang oka. Émna mane supak ngolukké mobile mobile lo kabek iku. Guys, orokké video na majjo kanggu video skip bosun. Hello, bai. Kapé idun? Asinang onamé? Métoka nolu town lo dunggela ngolum asinangé otokumang. Mépama bidoniyé. Ngosin ukum so atrang atrang dola duduré. Dudur dumílo dolu sopé gítokupén sim Mising cinema léngkanyém dak kalangkupé. Luyo bongka town so dola Mising cinema kabegé dukumang. Gítokupén émmílo. Gílangkumayépé, ami désin supak duty lo gílenongkang, bí deri émdak. Méto noluk BGM sin. Aiyé émmílo ngo agerko gerpongkupé. Aiyé bai. Mising cinema kídísém mobile lo kabeyamílo. Kapika nata siyum lomna dom bondo duje. Mising cinema kangkupénamé ba nengomang teyaldung. Édémpé, édémo kongapil gítokuman siyum. Nengomang lukunumun talí mara ba phone kisul siyebo. Sé majok no jongalik bipolang de. Ngo gípong gípabo. Mising cinema sémsin mobile lo kabegyamílo. Ei, noluk ticket aidubon? Aidung bo. Yamang okolo lendun? Nani ngo Mising cinema kon kangkol lendun, nok ao désin gíyadung komdak, lékko gípobo. Ngosin gílutungada. Nani botor sésin aigamang no gíyoibo. Édéma lutum lutum na édílo ngo Mising cinema kangkoi tokumabo da. Oh, hello. Magbo. Aidun? Aidung jigo nolu. Aidung ngosin. Okolun supak, dukan de? Ma, siyum Mising cinema ko léngkanyé émla nok bai bí phone tíla, phone tíla, émpil lomla gídungku. Nolu gona dolu dula Mising cinema kapala aidune. Ngor bail so dula kalda gome kapa tokumabo. Cinema dém mobile lo pamayene Magbo? Okolo supak no anu cinema dém mobile lo payen no. Aiyé míliyo. Supak agar podo sé opak líkkada. Ai, kapin? Tani gíye bolang. Ha, gímayé bopé. Malawe. Matobo. Réngama, sémpin nang asodé ngolukké atílai dudak, Sé ngasod kídí sokké gílenkunam légangé ngolu Mising TV émna mobile apps ako lalentung. Édé mobile apps do ngolu appíngé aíké ukum do, aíké mobile do Mising cinema kídídém kalai. Édémpila ngolu appíngé Mising TV download lai, Mising cinema kala. Mising.